Tore. Tenena igoro mwensi, abang'ina baria tenena. Aya bono, genda gochia abwo inki? Bono manya ng'a nenyomba y'Omonene ime tore. Iga nkoira erieta ria Tata na Tata oito ore igoro toikaranse ase erieta ria Tata, eri'Omwana, eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Amasogema aria gwaichoire eneema, omonguru nanae. Kobua abakungu bonsi, na Yeso Omwana bw'enda yao nane egesio, Maria Omotagatifu, ng'ina Nyasae, otosabere intwe abasaria, bono ase ekero ki'ogokwa gwaito. Amina. Tata oito ore igoro, erieta riao risikwe, obonda bwao boche, ogwancha kwao gokorekane ense igo buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito, buna ntogotiga abagotochiga tobasa twebeke ase ogoteema. Ne otobaerie korwa ase obobe bwensi. Amina. Ase erieta ria Tata, eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Mbuya mono omwobo. Mekerongo oria enyinge sana iga abwo. Natumba ababori ng'a ira ng'a Irorera. nabeka, nachitumba ng'a pa, namanya ng'a nkuoga. Eh, rero nakana mobasa koba abamura babogerere banto chibeke igaa chionsi. Eh. Ah, Ekero twaikeire abwo, nyuma nakorire egasi naye nabo yarenge igo. Na inche, na inche tindi gokwana kende gionsi, ekiagera amatanga aya nayaito, iga mbonche aria nintwe tokorera, naende inche ninde ekanisa. Egento kere pastor atebe amachiko aria naro tokobwatia, Bishop asante sana na kanisa letu ya Lutheran tunawashukuru sana na kila wakati wa kutupatia uwanja wenu kufanyia sherehe zetu. Kabla sijaomba hao waheshimiwa wako hapa. Juzi vurugu ikitokelezea kule Bomachoge, tulikuwa na mchango huko wa makanisa karibu tano, tukiwa katikati, hata media walikuwa huko, lakini unajua ni shetani alikuja kanisani akavuruga kidogo, lakini mwishowe tulichanga. Ninawaomba hao viongozi wote mko hapa, kuna kanisa yetu hapa ya Lutheran ambayo ilijengwa na ijaisha, mkuje muombewe huko, Mungu akapate kuwasamea kwa njia ya kutoa mchango. Wote mko hapa.